This Saturday night, you're all dressed up in blue. I've been watching you a while, maybe you've been watching me too. So somebody ran out, left somebody's heart in a mess. Well, if you're looking for love, honey, I'm tougher than the rest. Some girls, they want a handsome day. Well, some girls. Ma armastan teda, kuna ta tunneb mind. Kui näe, et filmis hakkab mingi halb koht tulema, mis mulle kindlasti ei meeldiks. Ta alati küsib, et mis kerime edasi. Ta hoolib minust ja ei taha, et minuga kunagi midagi halba juhtuks. Ta aitab mind nii kodutöödega kui ka siis, kui on vaja mu valutavad pead mudida. Ja ta innustab ja toetab mind, kui jälle õhinal mõne oma uue projektiga alustan. Ja lohutab mind, rõõmustab koos minuga. Ja ta on väga hea isa, ta kaitseb ja õpetab Laureeni ning võtab aega temaga mängimiseks. Temaga koos olles saan ma olla mina ise tavaliselt dressipükstes ja torise. Ja ta paneb mind ennast paremini ja ilusamana tunne. Ja üldse ta kannatab mind välja, vahel ma mõtlen küll, et huvitav kui kaua veel. Ning ma armastan teda, sest ta teeb mind õnneliks. Ja 17 aastat on läinud kui üks ainus silmapilgutus. Meil on maailma parim 10-aastane laps, üldsusele tuntud kui Laureen. Me moodustame perekonna, armastan neid väga. Mul on suur rõõm tutvustada teile Eesti Vabariigi hetkel ühte kõige värskemat abielupaari üldse. Need on härra ja proua Tampu. Ja nüüd võib oma pruuti suudelda. There ain't no secret. I've been around a time or two. Well, I don't